Kiama gia Safina litsukulia lero niko giatwara igikaro kia bene imeyo mucho Nairobi abwase bari gukwanira igoro yemerobiryo bene yo gutingia ekiama ekyo niko baigo ababwatani bekiama ekyo baene kebuna nigo moyega umanyekanete buna National Delegate Convention ora chekoba chitalikie merongo berene yamo sensemo usasomuchie o Nairobi abwase bareganirie ababwatani bonsi bali gete kwelikia goswa ase kiamekyo gia Safina matuka bwangoiga nige kiamekyo gia Safina kianyara ko bage komwa etiketi o Monchelio monene Jimmy Wanjigi eliachikorwanirira ekeroge kenene kyoborai bwense nigo boigo batebire bakwaregani onde bwensi oleneganga yokoligia oborai amangana aena kiwe no yokoligie kerogo kyobojumbe ase constituency ya Nyaribari Masaba Magnic Botongole Seli tukolia lero ntwe buna abanachama ba Safina ntwatwara mukutano ito we National Executive Committee na twagamba mangana mange igoro yo mukutano ito gocha goba ewiki ego jachitarike 20 mutinyo tokoroka National Delegates Convention ora jobe mucheria Bomas of Kenya eso bwenge anto iwanana ebinto angebine bitano ega ebinda abae senda bamanyi eka mokia bongeringa wekera bona iga umuntu okobolie kero kyo president weterese chama ya Safina no yo mobie ko tomire ogosaba so tomira okole application oyo korokwa Jimmy Wanjigi oiner turaje to ile getali ya se mukutano yo we National Delegates Convention to agera tomo ya libagelio obolie kero kyo president yakabere tuiwanananga abantu bali nobolema amana ekegolie geke gose segesongo toga debanga youth na persons with disability to abakeaneria chibesa bagosoera kuchikobolia kirogo kende gions by 50%. Igo twabali gania abantu ito banspiwa bali batagete kolia kirogo